מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף ח' עמוד א'. לאמיר נעמען די זיבטע שורה פון אויבן. אמר מר. יש יום שאתה רואה בו, ויש יום שאי אתה רואה בו. האבן געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד אז ס'איז דא טעג וואס די כהן איז בודק צרעת, און ס'איז דא אנדערע טעג וואס ער איז נישט בודק צרעת. ווי מ'האט שוין דערמאנט, א חתן, ער קומט דא ביום חופתו, ער קומט אין זיין שבע ברכות, וויל עס ווייזן פארן כהן. זאגט אים דער כהן, יעצט נישט די צייט, ענדיג דיין שבע ברכות און שפעטער מיר רעדן. אזוי אויך ביי רגל, יעצט נישט די צייט, כ'וויל נישט זאלסט ווערן טמא, לאמיר ווארטן ביז נאך רגל און דעמאלס וועט מען עס מסדר זיין. דאס הייסט ס'איז דא טעג וואס די טאג אליינס פארלאנגט אז היינט נישט די צייט צו גיין בודק זיין אויף צרעת. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי משמע, פון ווי ווייס איך דאס? איז אמר אביי, זאגט אביי, אם כן לכתוב רחמנא ביום. מאי וביום, שמע מינה, יש יום שאתה רואה בו, ויש יום שאי אתה רואה בו. זאגט ער, די פסוק זאגט אונז, וביום הראות בו בשר חי יטמא. די פסוק רעדט זיך דארטן א מענטש וואס איז אינגאנצן צוגעדעקט מיט צרעת, איז ווילאנג ס'איז אלעס צוגעדעקט מיט צרעת איז ער טהור. אבער וביום הראות בו, אויפן טאג וואס ער באווייזט זיך דארטן צום כהן, בשר חי, דעמאלס יטמא גייט ער ווערן טמא. אין די פסוק וואלט געקענט שטיין ביום הראות בו. וואס איז די וביום? אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ער וויל מיך עפעס אויסלערנען די פסוק, זאגט אביי, די פסוק וויל מיך אויסלערנען אז ס'איז דא טעג וואס די טאג אליינס, וביום און אויף יענע טאג, זאלסט וויסן דעמאלס גייט מען נישט אנקוקן, דעמאלס נישט קיין צייט פאר הראות בו. וואס איז דאס? למשל די חתן, למשל ביי מועד, וויבאלד די תורה לייגט מיר צו דאס ו', לערן איך פון דעם זאלסטו וויסן ס'איז דא טעג וואס נישט די ריכטיגע זאך צו גיין קוקן אויף צרעת. רבא אמר, רבא זאגט זאלסטו וויסן, די ו', ניין, איך האב א בעסערע לימוד ווי דאס, זאגט ער זאלסטו וויסן, כולה קרא יתירא היא, די גאנצע ווארט וביום פעלט נישט אויס, ווייל דאם כן לכתוב רחמנא ובהראות, די פסוק קען פשוט שטיין ובהראות בו בשר חי, ווען ס'וועט זיך אנטפלעקן, ס'וועט זיך באווייזן דארטן א בשר חי, דעמאלטס וועט ער טמא ווערן. וואס איז די לשון וביום? נאר וואס מאי וביום, שמע מינה, יש יום שאתה רואה בו, ויש יום שאי אתה רואה בו. פאר דעם וואס די תורה לייגט מיר צו א ווארט וואס איז נאמאס איבריג, וויל די תורה זאגן זאלסטו וויסן, לערן עפעס ארויס פון דעם. וואס זאלסטו ארויסלערנען? אז ס'איז דא טעג וואס ס'איז יא פאסיג צו קוקן אויף צרעת, און ס'איז דא טעג וואס ס'איז נישט פאסיג צו קוקן אויף צרעת. ואביי, נו אביי, איין מינוט, דו האסט נאר געלערנט פון די ו', קומט רבא און ער זאגט די גאנצע ווארט איז איבריג. אביי, קלער אריין, ס'איז טאקע אמת, די גאנצע ווארט איז איבריג, so די ו' האסטו שוין גענוצט, אבער ביום וואס טוסטו מיט דאס? און פאר דעם זאגט אביי, ההוא מיבעי ליה ביום ולא בלילה. איך האב דא צוויי לימודים. ס'איז דא די ו', פון דעם לערן איך איין זאך. יעצט האסטו מיר געפרעגט וואס איך מאך מיטן ו', דאס איז מסודר, אבער וואס טו איך מיטן ביום? זאגט ער זאלסטו וויסן, די ווארט ביום לערנט מען נאך א לימוד, ביום ולא בלילה. נאר גייט די גמרא צוריק צו רבא. רבא, אביי האט דאך יעצט געטייטשט דאס ווארט יום צו זאגן יום ולא בלילה, ביינאכט נישט קיין צייט צו קוקן אויף צרעת. פרעג איך דיך יעצט רבא, ורבא ביום ולא בלילה מנא ליה, ווי ווייסטו דאס? דו דארפסט חכם עפעס א מקור דערפאר, ווי ווייסטו דאס אז ביום ולא בלילה? און אויף דעם ענטפערט ער און זאגט נפקא ליה מלכל מראה עיני הכהן. איך האב נאך א פסוק. די פסוק זאגט אונז דארטן, ואם פורח תפרח הצרעת, און די פסוק ענדיגט דארטן צו און זאגט די פסוק, לכל מראה עיני הכהן. דאס הייסט די כהן דארף עס קענען זען מיט די אייגענע אויגן. און וויבאלד ביינאכט קען איך נישט זען מיט די אייגענע אויגן, ס'איז דאך טונקל, איך דארף צוקומען צו לעכטיגקייט, צו לעכט, וואס זאל נאר זיין דארף איך צוקומען צו הילף פון דערויסן, איז דאס נישט לכל מראה עיני הכהן, און פאר דעם לערן איך פון דארטן, ביום, דאס איז די צייט צו קוקן אויף צרעת, ולא בלילה, אבער נישט ביינאכט. פרעגט די גמרא צוריק צו אביי, איין מינוט ואביי, דו האסט דאך געזאגט די לימוד, פון ווי ווייס איך בייטאג און נישט ביינאכט, האסטו געזאגט פון די איבעריגע ווארט, פון ביום. איין מינוט, רבא האט דאך געברענגט דא נאך א פסוק, וואס דא זאגט מען טאקע די פסוק, לכל מראה עיני הכהן, לכאו' איז דאס קלאר משמע, די תורה זאגט עס שוין בייטאג. איז צוויי מאל די זעלבע לימוד קען איך דאך נישט האבן. איז וואס טוסטו מיט דעם פסוק יעצט לכל מראה עיני הכהן? און אויף דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן, ההוא מיבעי ליה למעוטי סומא באחד מעיניו. דער כהן וואס איז בלינד אויף איינע פון זיינע אויגן, ער קען זען, און צרעת דארף נישט קענען דווקא זען אזוי נאנט און קליין, קען זיין אמאל איז עס זייער קלאר פון דערווייטענס אויכעט. יעצט וואלט איך געהאט א צד צו זאגן דער כהן וואס קען נאר זען אויף איין זייט, ער קען נאר זען מיט איין אויג, ער קען אויך גיין זאגן דאס איז א צרעת, ער קען אויך מטמא זיין דעם מענטש. און אויף דעם זאגט אביי, קום מיר זאגן די תורה, לכל מראה עיני הכהן. עיני איז בלשון רבים, ווייל די תורה וויל דיר מגלה זיין, ווען דו קוקסט כהן מוז דאס זיין מיט ביידע פון דיינע אויגן. און אויב דו זעסט עס נאר מיט איין אויג, זאלסטו וויסן טויגט נישט. נאר גייט די גמרא צוריק צו רבא, ורבא נמי מיבעי ליה להכי. איין מינוט רבא, דו האסט געוואלט זאגן איך לערן פון דעם פסוק ביום ולא בלילה. קומט אביי זאגט אביי א אנדערע לימוד, איך מוז האבן צוויי אויגן צו קוקן. איז איין מינוט, לכאו' דאס שטייט דאך טאקע דא אין פסוק. און אויב אזוי פרעג איך דיר רבא נמי מיבעי ליה להכי דעם פסוק דארפסטו דאך אויך האבן פאר דעם, צו זאגן אז די כהן מוז קענען זען מיט ביידע אויגן. און אויב דו נוצט דעם פסוק אז די כהן מוז קענען זען מיט ביידע אויגן, ווייטער, ווי ווייסטו אז ביום ולא בלילה? און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן הכי נמי, דעם פסוק נוץ איך טאקע פאר דעם, ואלא ביום ולא בלילה מנא ליה וועסטו מיר פרעגן ווי ווייס איך אז ס'מוז זיין דווקא ביום ולא בלילה, און אויף דעם זאג איך דיר נפקא ליה, איך וועל דיר ברענגען נאך א פסוק, פסוק שטייט מכנגע הנראה לי בבית. דער מענטש וואס קומט צום כהן, און ער זאגט, עפעס האב איך דא געזען אויף מיין הויז. דאס הייסט, די ישראל, דער בעל הבית פונעם הויז, קומט און זאגט צום כהן, זאלסט וויסן, כנגע נראה לי בבית. ער קען דאך נישט פסק'נען און זאגן דאס איז א נגע. זאגט ער צום כהן, כנגע נראה לי בבית. און פאר דעם זאג איך דיר, אזוי ווי איך שטיי דארט און זאג ס'איז נראה לי, דאס הייסט איך אליינס האב עס געזען, ווייטער איך האב נישט געדארפט האבן קיין הילף מיטל, איך האב נישט געדארפט האבן קיין לעכט, איך האב נישט געדארפט האבן אנדערע זאכן, ס'איז לעכטיג, ס'איז פיין, ס'איז ברייט, איך קען אלעס קלאר זען, איז פאר דעם כנגע נראה לי, איך האב עס געזען, און פאר דעם זאלסטו וויסן לערן איך פון דעם ולא לאורי, פאלס ס'איז טאג, איך בין נישט צוקומען צו לעכטיגקייט פון דערויסן, זע איך אז זיי מיר זאגן אז איך האב עס געזען בייטאג, און שפעטער שטייט דאך ווייטער די כהן גייט קומען צו אים אהיים, ווען קומט די כהן? גלייך נאכדעם וואס ער זאגט, פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אזוי ווי דער מענטש זאגט איך האב עס געזען בייטאג, איז ווען די כהן קומט עס אנקוקן, דארף עס אויכעט זיין בייטאג. און פאר דעם זעסטו יעצט די זעלבע הלכה, ווען איך קוק אן א צרעת, מוז דאס זיין דווקא ביום ולא בלילה. ואביי, אביי, דו האסט געזאגט איך האב א אנדערע לימוד פאר דעם, פרעג איך דיר איין מינוט, וואס איז מיט דעם? זאגט אביי, זאלסטו וויסן, אי מהתם, הוה אמינא, וואלט איך דיר געזאגט, הני מילי טומאה דלאו דגופיה, וואלט איך אפשר געזאגט, דארטן איז דאך אנדערשט, דארטן רעדט מען דאך פון עפעס א שוואכערע סארט טומאה, דאס הייסט מען רעדט פון א טומאה וואס איז אויף א הויז, איז פארדעם קען איך זאגן okay פיין דאס מוז זיין דווקא בייטאג און נישט ביינאכט, ס'איז נישט אזא שטארקע זאך, ווארט ביז בייטאג. אבל טומאה דגופיה, אבער א טומאה וואס איז אויפן מענטש, אפילו לאורה נמי, וואלט איך קען מיינען אז ער זעט עס מיט א לעכטל, איז ווייטער זאל ער גיין צום כהן, און פארקערט די כהן קען עס דעמאלטס פסל'ן אפילו ביינאכט אויכעט. קא משמע לן, פארדעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן ביום, און די ביום מיינט צו זאגן זאלסטו וויסן די פסוק רעדט זיך פון א נגע וואס ליגט אויף א מענטש, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, די נגע וואס ליגט אויף א מענטש, ווען דארף איך עס בודק זיין, ווען קען די כהן מחליט זיין וואס דאס איז, דאס איז דווקא ביום נאר בייטאג און נישט ביינאכט. פונעם אנדערן פלאץ זאגט אביי, דארטן רעדט פון נגעי בתים, צו גיין לערנען פון דארטן, דאס איז א פראבלעם. רבא געהאלטן, ניין, נישט קיין שום פראבלעם, די תורה זאגט דיך נאר דארטן וואס איך דארף טון, אבער די לימוד איז פאר איבעראל, און אויב אזוי לערן איך פון דארטן אז דווקא ביום ולא בלילה. זאגט די הייליגע משנה, ועוד אמר ר' מאיר, נאך א זאך זאגט ר' מאיר, דאס הייסט, דאס איז די המשך פון די פריערדיגע משנה, די משנה דף ז האט אונז געזאגט אז ר' מאיר אומר רואין את הנגעים להקל ולא להחמיר, דאס הייסט דער כהן קען פשוט זאגן ווייסטו וואס, ס'איז טהור, ס'איז אלעס פיין, אויב זעט ער ס'איז טמא בלייבט ער שטיל, ווייטער איז א קולא, און פאר דעם זאגט ער ועוד אמר ר' מאיר, נאך א זאך זאגט ר' מאיר, מלקט אדם עצמות אביו ואמו מפני ששמחה היא לו. אין אמאליגע צייטן פלעגט מען באגראבן משפחות צוזאמען, יעדע משפחה האט געהאט עפעס זייער חלקה, זענען געליגן צוזאמען דארטן. אמאל האט זיך געמאכט איינער פון די טאטע מאמע געדארפט באגראבן עפעס אויף ווייטערע פלאץ, צו מ'האט ווען מ'איז געווען ווייט, יענער געשטארבן אויף א אינטערעסאנטע פלאץ, וואס די מעשה זאל נאר זיין, האט מען געדארפט אריבערפירן צום קבר וואס באמת איז צוגעגרייט פאר די משפחה, האט מען געדארפט ארויסנעמען דעם מת און צוריק גיין באגראבן. זאגט ר' מאיר זאלסטו וויסן, קומט חול המועד, ווילסט עס מאכן חול המועד, קען איך דאס טון. מלקט אדם עצמות אביו ואמו, קען נעמען די געביינער פונעם טאטן און פון די מאמע, און ער קען זיי נאכאמאל באגראבן יעצט, מפני ששמחה היא לו. דאס איז נישט קיין צער פאר אים, ס'איז א שמחה, זיי קומען צוריק, זיי קומען צו למנוחת אבותם, איז אוודאי דאס א שמחה פאר אים, קען איך דאס גיין מאכן אויף חול המועד. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט ניין, אבל הוא לו. וואס עפעס? גיין צוריק ארויסנעמען, ארויסנעמען די ביינער, נאכאמאל באגראבן, דאס איז אבל הוא לו, און אוודאי אזוי, אזא זאך קען איך נישט מאכן אויף חול המועד. זאגט די משנה נאך א דין, לא יעורר אדם על מתו, מ'זאל נישט ברענגען איינער וואס גיבט אזא הספד און שלעפט מיט דעם עולם מ'זאל וויינען אויף א מת, דער מת איז שוין געשטארבן א שטיק צייט צוריק, א חודש, צוויי חדשים צוריק, און יעצט וויל איך ברענגען מעורר זיין דעם עולם, עצרת. דאס גיי נישט מאכן, לא יעורר אדם על מתו, אזוי אויכעט ולא יספידנו, א מת וואס איז יעצט נישט לאנג צוריק געשטארבן, נאך 130 טעג פאר יום טוב, זאלסט נישט גיין מספיד זיין, ווייטער ברענג נישט איינער וואס מאכט דא גרויסע הספדים, קודם לרגל שלושים יום. ביידע די זאכן זאלסטו וויסן, 30 טעג פאר רגל, דאס איז נישט די צייט פאר די סארט זאכן. די גמרא וועט שוין מסביר זיין פארוואס טאקע נישט. די גמרא גייט יעצט צוריק פרעגן אויפן אנהייב פון די משנה. ורמינהי. דו האסט אונז געזאגט ר' מאיר האלט, זאלסטו וויסן, דער מענטש וויל יעצט גיין באגראבן זיין טאטע מאמע, נאכאמאל גיין באגראבן די טאטע מאמע, אוודאי קען ער דאס טון, שמחה היא לו. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איז דאס טאקע א שמחה? לאמיר דא ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, המלקט עצמות אביו ואמו, הרי זה מתאבל עליהם כל היום. דארף ער נאכאמאל זיך פירן אבילות יענעם גאנצן טאג, ס'איז א דין דרבנן, אבער מ'דארף זיך פירן אבילות א גאנצן טאג, ולערב אין מתאבל עליהן, דאס הייסט די גאנצע טאג, יענע טאג וואס מ'האט זיי נאכאמאל באגראבן, יענע טאג איז דא דיני אבילות, שפעטער ביינאכט דעמאלס שוין נישט. ואמר רב חסדא, און רב חסדא לייגט צו און ער זאגט אפילו צרירין לו בסדינוי, אפילו מען דארף נישט ארויסנעמען די ביינער, ס'הייסט זיי ליגן נאך אין א סדין, נאך צוגעפאקט, מען נעמט זיי אריבער פשוט פון איין פלאץ צום צווייטן, זאלסטו וויסן, יענעם טאג, דעמאלטס איז נישט דא קיין אבילות, אבער בשעת מעשה ווען איך טו עס איז דא דיני אבילות. איז על כל פנים זעה איך דאך זייער קלאר פון דא, ארומנעמען א טאטע מאמע, פירן פון איין קבר צום צווייטן, קיין שמחה איז דאס זיכער נישט. און וואס נאך? ס'איז דא אבל, פארקערט איז דא דיני אבילות. און וואס קומט מיר רבי מאיר זאגן איך מעג דאס טון אויף חול המועד? שמחה היא לו! וואס שמחה? ס'איז ווייט פון א שמחה. איז אמר אביי, אויף דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן, אימא מפני ששמחת הרגל עליו. וויבאלד ער האט א שמחת הרגל עליו, ביסט גערעכט טאקע א גאנץ יאר דאס איז א שווערע זאך, טאקע דא דיני אבילות, חול המועד דאך נישט דא קיין דיני אבילות, און נאך מער ווי דאס אז איך מאך עס יעצט פאר חול המועד, דער מענטש איז busy מיט יום טוב מיט שמחות, ס'טוט זיך משפחה, איז אפילו דאס געשעט יעצט בשעת מעשה, גייט אים דאס נישט אריינלייגן אין א מצב פון אבילות, און פאר דעם זאגט ר' מאיר, וויבאלד אויף יום טוב איז דאך נישט דא קיין דיני אבילות, און אים אריינלייגן דינים אין מצב פון אבילות וועט עס אויך נישט מאכן, פארוואס וועט עס נישט מאכן? ווייל ער מאכט א גוטע גיסטע פון גאנץ יום טוב, איז פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן קען איך עס מאכן, וואס איך קען נישט מאכן איז א זאך וואס אקעגן שמחה, זיך מצער זיין, אבער דאס איז נישט קיין צער פאר דעם קען איך עס יא מאכן. ווייטער האט מען געלערנט אין משנה ולא יערה על מתו. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי לא יערה על מתו, וואס מיינט דאס? אמר רב, זאגט רב, כד הדר ספדנא במערבא אמרי, די די דרשנים האבן זיך געדרייט דארטן אין ארץ ישראל און זיי פלעגן זאגן אזוי, יבכון עמי כל מרירי ליבא, יעדער האט צעבראכענע הארץ, קום לאמיר זיך אביסל וויינען, לאמיר זיך אביסל זיך מעורר זיין, דאס הייסט פלעגן מיטשלעפן די עולם בבכיה. און דאס זאגט ער זאלסטו וויסן, דרייסיג טעג פאר יום טוב, דאס איז נישט די צייט דאס צו מאכן, און מ'וועט יעצט זען פארוואס טאקע נישט. זאגט די גמרא קודם לרגל שלושים יום, פארוואס? מאי שנא שלושים יום? אמר רב כהנא, זאגט רב כהנא, אמר רב יהודה אמר רב, ווייל מעשה באדם אחד, רב זאגט ס'איז געווען עפעס א מענטש וואס איז געווען דארטן א מעשה, שכינס מעות לעלות לרגל, האט צוזאמגעלייגט געלט צו גיין עולה רגל זיין, ובא ספדן, און ס'איז געקומען עפעס א ספדן, איינער וואס קען געבן גוטע הספדים צו יענע שטאט, ועמד על פתח ביתו, און ער איז געווען דארטן ביי יענעם שטוב, זיך געדרייט דארטן, ונטלתן אשתו, האט זיין פרוי גענומען דאס געלט וואס יענער האט אוועקגעלייגט צו עולה רגל זיין, און וואס זי האט געטון איז, ונתנתן לו, זי האט עס אים געגעבן, זי האט אים געצאלט. יעצט ונמנע ולא עלה, האט יענער נישט קען גיין עולה רגל זיין. דאס הייסט זי האט אויסגעגעבן דאס גאנצע געלט וואס איר מאן האט אוועקגעלייגט פאר עולה רגל, האט זי געגעבן פאר יענעם, יענער האט געזאגט א שיינעם הספד, מיטגעשלעפט דעם עולם, אבער למעשה אויפן חשבון פונעם מאן גיין צו עולה רגל זיין. איז באותה שעה אמרו האבן חכמים געמאכט א גזירה, געמאכט א תקנה, לא יעורר על מתו, מ'זאל נישט מעורר זיין אויפן מת, ולא יספידנו קודם לרגל שלושים יום, דרייסיג טעג פאר א רגל, זאל מען נישט דא גיין מאכן קיין הספדים, צאל נישט קיין מענטשן, לאז די זאך אפ, יעצט נישט די צייט, האסט אוועקגעלייגט געלט, גיי מיט דעם עולה רגל זיין. און פאר דעם האבן זיי געמאכט א תקנה, דרייסיג טעג פאר דעם זאל מען נישט מאכן די הספדים. דאס איז שיטת רב. ושמואל אמר, שמואל זאגט, לפי שאין המת משתכח מן הלב שלושים יום. איז רש"י זאגט, וואס מיינט עס? אז אויב גיי איך געבן א הספד, איז עלול, דאס איז געמאכט אין די דרייסיג טעג, איז עלול זאל אויך געשען אזא סארט הספד אינמיטן חול המועד אויכעט. און פאר דעם קומט אויס, לכאורה, וועגן דעם זאגט רש"י, און נאך איין זאך ווייטער, וועגן דעם פרעגט די גמרא יעצט מאי בינייהו okay, פיין, האסט מיר דא צוויי שיטות, שיטת רב, שיטת שמואל, שיטת רב איז וועגן די געלט, שיטת שמואל איז פארוואס ווייל מען וועט צוקומען צו מאכן א הספד אויף יום טוב צו אויף רגל, okay, מאי בינייהו וואס איז די חילוק צווישן זיי צוויי? און אויף דעם ענטפערט די גמרא איכא בינייהו דעביד בחינם, אז יענער מאכט עס בחינם. דאס הייסט, אויב די בעל הבית, אויב די בעל הספדן דא גייט רעדן, און ער מאכט עס בחינם און נעמט נישט קיין געלט פון דיך. לפי רב, נישט קיין שום פראבלעם, גיי מאכן אזא עצרת, שלעפ צאם דעם עולם, וואס האסטו מורא עס וועט דיך קאסטן? ניין יענער מאכט עס בחינם, אה אז יענער מאכט עס בחינם, געזונטהייט לאמיר צוזאמען נעמען די עולם. מה שאין כן אויב גיי איך לפי שמואל, וואס איך האב מורא אז דאס כ'וועל מאכן יעצט איינס, עט איך מאכן עפעס נאך איינס אויף מועד, אויף דעם אה אויב אזוי, נעה כ'קען עס נישט מאכן, ווייל איך וועל עס מאכן יעצט, נישט חילוק צו נעמט ער יא געלט נעמט ער נישט געלט, למעשה מענטשן וועלן מאכן אויף יום טוב אויכעט אויף מועד, און פאר דעם קען איך עס נישט מאכן. אנדערע וועלן מסביר זיין אביסל אנדערש ווי רש"י, ווייל לפי רש"י קומט אויס, נישט קיין חילוק ווער געבט דעם הספד, צו ס'איז סתם א פרעמדע מענטש, צו ס'איז די מענטש וואס האט די אבל אליינס וויל געבן א הספד, אויב די ווארט אז עס איז אין דרייסיג טעג איז עלול אז מ'מאכט יעצט איינס, קען אויך געשען איינס אויף מועד, און נישט קיין חילוק ווער דער בעל דרשן. אנדערע ווילן פשוט מסביר זיין, לפי שאין המת משתכח מן הלב שלושים יום מיינט צו זאגן, אז איך גיי יעצט געבן א הספד, ליגט עס אויפן מענטשנ'ס הארץ, און פארדעם קומט צו יום טוב וועט מען טראכטן דערפון, וועט מען עס נאכאמאל זיין אין א מצב פון עצבות, און פארדעם זאל איך נישט טון אזא סארט זאך. און אויב אזוי דא מאכט זיך שוין יא אביסל א חילוק וואס ווי און ווען. איז אויב ס'איז סתם א רעדנער איז פיין. ער וועט מעורר זיין די עולם בשעת מעשה, און ער וויל מאכן דא זיין געלט, איז אויב אזוי אוודאי, שלעפט זיך אריין אין מועד, איז מעורר דעם גאנצן עולם, גאנץ מועד וועט אויך זיין אזא סארט מצב, אביסל אנגעבלאזן, אביסל צובראכן, איז פאר דעם קען איך עס נישט טון. אבער אויב ס'איז די אבל אליינס וואס ער וויל מספיד זיין, איז פאר אים דאס זייער גוט, ער געבט זיך אויס יעצט, ער רעדט וועגן זיין מת, ער באלויבט, בארימט, דעם מת, און דורך דעם קומט ער שפעטער צו יום טוב, האט שוין ארויסגעגעבן וואס ער האט אין זיך, איז פארקערט קומט ער צו יום טוב מיט א שמחת יום טוב, איז אפשר דא א חילוק צו מאכן זאגן ווער גייט אפגעבן דעם הספד? אויב ס'איז סתם א בעל דרשן טאר מען טאקע נישט, אבער אויב ס'איז א קינד, איינער וואס פילט זייער נאנט צו דעם און דורך דעם געבט ער זיך אויס און שפעטער טאר מען אסאך א בעסערן יום טוב, איז צו זאגן אז דורך דעם וועט ער זיך ווייטער שמועסן אין יום טוב מיט דעם קען זיין אז נישט, איז פאר דעם קען זיין מ'קען מחלק זיין אויף אזא אן אופן אויכעט, חוץ די חילוק וואס די גמרא אליינס האט דא שוין געמאכט.